Assalamualaikum. Di video kali ini aku lagi makan ABC selera pedas yang mie goreng, guys. Langsung aja ya. Bismillahirrahmanirrahim.